Sadiku Tooli, kala innde mum e yettoore mum. Live on fuɗɗike tun, way wasi o signala. Mais no dawi. Ka jooni, hay si on tigi anon saali no arde live, ɓe hebilani page on, ma page ɗi. En tout cas, mi reenaa ko njelo woni e ndaarude. Commentaire hay gooto kadi fuɗɗaaki ƴawde taw. Ko mi reeni tun que je suis en live. C'est 58 secondes. Ok, ɓe inni comment will appear here. Kun ɗon ƴawi taw au moins. Donc, mi habbi bindol aranol atotongol ƴawde ngol. Mi anndinen ka page Frappe wonɗen ɗo. Ok, Junior Samoura. Bonsoir, mon frère. Menen ɗo ko bonjour. Onon non ɗo anndi aray ko bonsoir ka mon. Yaya Diallo, 27. Ok, ɓe ɗo inni ko 27 personnes woni e ndaarude. Mawiyatu Diallo, ɓe ɗo no waɗi logo Frappe on, merci pour le soutien. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Le son est bon. Pate Tola Bari Afia inni le son est bon. Ok, awa si son on ino moƴƴi. Haray ko daɓɓum pot wonde waɗde ɗo. Daɓɓum pot. Mi alaa tefre ko njelo woni e ndaarude, c'est pas ça le plus important. Ko ɓuri hittude kon ko wondema hiɗon nande lan hito ngon. Barkele Pellal, a noddi lan heccankin, comme par hasard, ay nay nandi ko mardiije ɗen ɓurata hettaade. Comme tu le sais déjà, donc, ko mercredi kiikiiɗe mi hettindoto, mais dès que je finirai ce live mi noddete, si Allah jaɓi. Je t'appelle dans exactement le temps que ça prendra pour ce live-là, si Allah jaɓi. J'espère que Frappons France, tout le monde va bien. Frappons Suisse, tout le monde va bien. Frappons Sénégal, tout le monde va bien. Côte d'Ivoire également, j'espère que hiɗon e jam. Élection ji ɗin e yii ko no feƴƴiri non. Ɓe Cameroun, hiwraama, salminaama, salmitaama. Sierra Leone, mi hiwroo ɗo. Ibrahima Ba, mi hiwroo ɗo kadi, Modi, mo kala onon fof annduɓe ɓen kala e conscient déterminé, mo kala innde mum e yettoore mum, Fuutanke Jeyal, Allah rini, on fof to Modi, si mi linti mi accay jooni woɓɓe, Gobiwel, on fof on jaaraama, on salminaama. Haray, o live ɗo ko mi addiri mi mo fii makko ko piiji tati. Ara non e majji ko fii ngal ñallal alkamsa. Anndintingol en fayin. On tini, junngo iwata ko muusi. E alkamsa en wi'i ko hoorugol. Anndintinen fayin, parce que woɓɓe sikka en acciti campagne men on, ma woɓɓe sikka aray, en yehi e goɗɗum ngo. On anndi kon ɗum sendi en e jinnaaji ɗin, kanji ko ɗi nangi o, ɗi naɓay haa ɗi laɓɓina. Kanji si ɗi fokkitanii goɗɗum, ɗi yahay haa ɗi rawno, si ɗi fuɗɗoyo goɗɗum ngo. Ko ɗum sendi en e majji. Enen non hannde ɗo ko dane, janngo ko boɗe. Faɗɗi janngo ko dane, faɗɗiti janngo ko ɓale. Ko ɗum woni ko sonji en. Yo piwun toso kun waɗu tun, yo kesu tun, hannde kadi aran yeggiti ka wonoɗen ɗon. Ko ni yeggitiraa fii Habib Marwan, ko ni yeggitiraa fii Fonike Menge e Billo Ba, ko ni yeggitiraa kañum kadi fii Président Aliou Ba, ko ni fii yeggitiraa fii Suudu Alhaji Sellu, ko ni yeggitiraa ko woni kon fop. Ko ella men on ni. Mais na ella. Si min ni na ella, anndugol nawnaare nden nde woodi, ko fukkitande lekki mayre on. Haray tan weddito. Annditen hannde ɗo 30. CNRD décidi ɓe waɗay hannde hara goɗɗo yaata lekkol. Pay koy yaltine, koy saffine sera laawi ɗin fof. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, on naniino ɗum ɗon déjà. Benito expliquani on. Oya honno, Ansu Damaro yeetike on, parce que information on no circulde nun gibi e alati on jemma. Hay min hendike information on. Kono ɓay ɗon anndi min tala tenen haa e alarba haray. Miɗo ñoƴƴini ko ɗum haɗi mi ara ɗo mi yewta on. Mais huunde sanzaali, ko ko wi'unoɗen kon, mouvement de soutien ji ɗin waɗay, ko ɓe ɓeydito wo, ko wattorgol ton lekkol ɓe ɓen. Mais ko on ɗum non woni ko himmi, mino miniri non ko toɓɓe tati, toɓɓere aranere nden, ko fii kon ko tawata hiɗe wedditaade e ko woni kañum kon. Yahen e kon ko woni meerente. Go'o. Ɗimmel mum, ko on ɗum non woni lorra ɗum ɗon, ko on ɗum wonata ella ɗum on, si e wedditike e kañum on e yehi e meerente on, mi yeetike en bimbi weetuɗo wo CNRD no waɗi cuɓal senngo ka laamu. E no ɓe jooɗora, e no ɓe joƴƴinira peɗa maɓɓe. Ɗum, Seedee mun on non ko ɗum wonata toɓɓere ɗimmere nden. Ko ɗum CNRD woni ko eɓɓi hannde ɗo, e kon ɗum non enen suuteten e ɗum ɗon gollitiren. Tammun ɗum en yewtay fii kon ko tawata kon o yi'i on fof mbodo makko ngon kanko Mamadi. No wi'irɗen non en anndintinay ngal ñallal alkamsa ko hooretee ngal. Anndintinen jemma alkamsa on no weddi juma ko immagol waɗa astaghfirullah. En waɗi non jooni goɗɗum goo ko tawata aray ko aayewal ngal tawata ko woɓɓe hoyɗi. En addino ngal ɗo e windi, kala kadi mo tawata aray yaali e waɗay ngal ko commentaire si Allah jaɓi. Ma ɗum en ndaaray no addiren ɗo wi'ude ye waɗu ngal 313. Fuɗɗora tati on, ara 10 on, ara 300 on. No juuti non seeɗa, ƴettay on tigi leere. Kono bona, si tawi jonnuɗo ma leereeji ɗin 24 e nder ñallal ngal, a ƴettanii on leere gooto e nder ɗin leereeji 24, haray bona. Si a ƴettanii mo kadi feccere ɗum bona. O tagiraali jinna e yimɓe sinaa ko rewa mo. Annditen non toragol mo ko dewal. Si e waɗii ɗum ɗon bona. Jooni non, ko honɗum waɗirten ɗum alkamsa no weddi juma? En aray ɗum kañum kadi e nder o live ɗo, si Allah jaɓi. Wi'uɗen juma on non, gibi puɗal haa mutal huɗen ɓe. Justement non, mi waɗanay on ɗo révélation, ko honɗum ɗum kañum kadi woni e battinde. E junngo suuɗataa naange, no suuɗa lampu, no suuɗa ndaygu, no suuɗa kala kon ko tawata junngo ino waawi muɓitude. Kono ko wontiri ɗon ko waata ko suuɗaade. Ɓe inni piiji ndanɗi suuɗotaako. Feetere, si arii suuɗotaako. Jawdi, ndi arii ndi suuɗotaako. Wano non kadi ɓilla si arii suuɗotaako. Ko lutti kon fof no suuɗoo, kono ɗiɗo si ɗi arii ɗi suuɗotaa. Si ɗa faalaa non a ndaaray goy, si ɗa waawi suuɗude. Kono si a hettike tun suuɗotaako, si a tampii kadi suuɗotaako. A faalete goy suuɗude, a yahay seeɗa kono yaltoyta. Wano non kadi si feetere nde arii nde suuɗotaako. Haray ko ɗum ɗo woni toɓɓe ɗe addeten ɗen ɗo. Haray non mo kala yo jentito lan moƴƴa ko moni e yewde ɗo kon. Sabu no wi'irɗen non, live ji ɗin en gaynay ɗi tun kañum kadi effacer ɗi si Allah jaɓi. Hay si en effacer ɗi ɗo, en tout cas, ko onon ndaaroɓe ɓen fewndo ka wuli ɗo, ko onon ɓurata heɓude nafa on. Haray non en yetti Allah, en jarni mo fota fota, tawi kanko woni ko newnanen hiɗintingol nde jonde ɗo. Si tawi on accii lan nande, anndinee lan ka commentaire ji. No wi'irɗen non, hiɗen anndintinde hannde ɗo alkamsa on ko haanuɗen waɗde kon. Jooni non, meerente on waɗi, jooni yimɓe ɓen hino yeggitude. Yimɓe ɓen naati e goɗɗi goo ɗi tawata min mi yewtataa hannde ɗo fii majji. Mi alaa yewtude hannde fii majji, mi alaa e mentionnude ko ɗi honɗum. Kono non fow hiɗon anndi, parce que fewndo ɗo ɗerol kala ngol uddituɗaa, ko wonɗo e wowlude laɓɓina, maa ɗum on wonɗo e ɓarindaade. Kono fow fewndo ɗo, ko ɗum ɗo woni golle muɗum. Ella alaa goy, no mi wi'iri non, mo kala e waɗu ko faalaa. Mo kala no tanƴiniri wo ngurndan mun ɗa waɗira yo waɗir. Kono annditen, ko ko CNRD fokkintini ɗo, no mawni hecci neɗɗo, no mawni hecci saare, no mawni hecci duuɓi. Ko ko tawata si en wedditike ɗo haa CNRD laaworii nde huyre teewu ɗo, en jooɗike ɗo e ŋoñagol ƴi'e, en sonjoto ka nder leydi Lagine, sonjoɗen ka kawtal kadi. No gasa o nanii ko en humpitike ko woni ko fewndii kon maa ko ɓenndi ko fewndintinii kon senngo Côte d'Ivoire. No gasa kadi on humpitike ɗum ɗo no laaɓi pos ko fewndii kon senngo Sénégal. Jooni non Sénégal, woɓɓe sikkuno haray nandi ɓe daɗi. Côte d'Ivoire, woɓɓe sikkuno no daɗi. Sarlon kadi annde fuu sifa ɗum ɗon kañum kadi no fokkiti. Jooni non ɗayo mi juuti yewtere nden haa majjon, kon ɗum mi faalaa on anndinde. Hannde ɗo, le 30 octobre 2025, CNRD no waɗde cuɓal goo kañum kadi, malgré ko ɓe reeni kon ɓe kalike, malgré ko ɓe reeni kon ɓe yaltoyta. Kono ɓay tun ɓe reeni, en holli ko e wedditiiɓe, en holli en haajaaka, la nature a horreur du vide. Si tawii gooto ƴettaali jogii ɗon jogitoto. Si goɗɗum kadi majjii gooto lannditaaki hoccuɗo woo yaada e mum. Ko ɗon fewndiɗen hannde, ko Pular non mi woni on e yewtude. Miɗo anndi kadi on faamay. CNRD, e ɓe ɓe on ɗo yiide ɗo fow no immo, inna mouvement de soutien. Ko ɓe woni e wiide, ko ɓe woni e lamitorde, gooto alaa. Sidiya yalti, Sellu yalti, Alfa yaltinaama, donc ko hombo ɓe fewtata e mum? Wooduɗo on yo ɓe yaadu e makko. Communauté internationale on non, no way wa si yimɓe woni e nder suudu. Ndun suudu kañum kadi ndu waɗanaa hoggo. Si wonɓe ɓen ka nder suudu nder ton, gooto wi'aali ŋus, ŋes, gooto wullaali, gooto hu'aali faabo, wonɓe ɓen ka yaasi ɓe reway ɗon ɓe feƴƴa, waawa si fus alaa. Tentinii non si no winndaa ka baafal chien méchant. Si no winndaa ka baafal, bareeru ñaaɗuno no ka nder suudu nder ton, gooto naatataa. Si wonɓe nder ton ɓen, si ɓe faalaa, ɓe warindiray. Kono atiiɗo sonkude nder ton on, maa atiiɗo huɓɓude yiite, ɓe yi'a curki kin, kawtal ngal aray jooni konka. Si ɓe konkaali wo, ɓe aray ɓe uddita baafe ɗen. Si ɓe udditaali wo, ɓe lancay ɗe si no sokii. Si ɓe naatii non nder ton, ɓe annda ko honno wonira. Ko pular non men on e yewtude. Jooni non e hoore ko winndi kon chien méchant ka dambugal, hiɓe mari ton on mo ɓe yaltinta saanga kala, faamina wonɓe ɓen ka nder suudu fow no e jam. Maa ɗun aa'a, hiɓe mari ka hoggo ɗon, naa wonɓe ɓen ka nder suudu, ɓe ɓe yaltinta ka sera hoggo, seppooɓe ɗon inna, "He, nder ndu suudu no labaa, nder ndu suudu hino weli." Ɓe wonɓe nder ɗoo ko deƴƴini ɓe, ko ɓay ko ko ɓe faalaa kon fow ɓe woni heɓude nder ton. Justement non ko ɗun CNRD woni e waɗde hannde. Hannde ɓe inni onon julaaɓe ɓen yo on ferme wota on yeeyu. Maakiti Ratoma on, maakitiiji senngo intérieur, senngo Maamun, kala ka annduɗon, tentinii non ka pullo ɓuri ɗuuɗirde ɗon, ɓe yeetike ɓee ɗoo fow wota gooto udditu. Hannde ɗoo, e alkamsa ɗoo, ɓe suɓiraaki non o alkamsa meere goy, ko ɗun waɗi enen kadi si suɓiɗen alkamsa on. Si Alla jaɓi non e asewe mi yeetto en ko honɗun waɗi on gere fuɗɗaaɗo e alkamsa, ko honno woni tawi on gere o juutay. E hoore kadi ko o juutata kon, o sattay. E hoore ko o sattata kon kañun kadi, atiiɗo fokkintinde mo woo kon ɗon heɓata polgal ngal. Ɗun ɗon e asewe si Alla jaɓi mi arana en kañun kadi ka deftere mi holla en ɓen fokkintinnooɓe gere maɓɓe on e alkamsa, ɓe lannitii mo juma on kiikiiɗe, ko honɗun wonnoo polgal maɓɓe ngal, ko honɓe wonnoo ɓen kañun kadi. En attendant non, hiɗo waawi onon tigi yahugol ɗaɓɓitanoya hoore mooɗon, o yi'ay ko honɓe mi faandi, ko honɗun kadi mi woni e wowlude fii muuɗun. Hannde ɗoo kañun kadi non, ɓe innii fayɓe ɓen wota yaw lekkol. Ɓe innii kadi yo ɓen ɗo yalto saffinoo, kon ko Seeku Tuure waɗinaynoo yimɓe. Ɓe sappinoo, ɓe yalta, ɓe inna, kanko Mamadi ko yo présento, so présentaaki, haray moƴƴaa. Jooni non, on fof o yi'i ɗii mbodooji ɗoo ɗiɗi. O wonɗo dow ɗoo ko Brad Bellick ɓe innata mo. Wonnooɓe suivude ɓen fow o série inneteeɗo Prison Break, qui est d'ailleurs ma meilleure série, mo ɓuri yiɗde on. E yi'i mo ɗoo kan nano, tawnooɗo on ko taf. Si ɓe inni non taf, on tawɗo ko yooruɗo, on tawɗo on ko hunƴuɗo, on tawɗo on innete gooto gaynantaa mo goɗɗum. Ɗum ɗoo ko fewndo ka o laaminoo. Fewndo o wonnoo kanko aynuɗo kaso ngon. Mo tawata kala yiwnooɗo mo innay o no hulɓini, kala yiwnooɗo mo innay iye. Ka maa ton, hinaa ka an Brad Bellick. Bellick, ka maa ton, hinaa ka an ga. Kono ɓay Bellick, jaahu makko on hannde kadi jattaama juuɗe makko. O yaltii ka wonnoo lanɗo ɗon. O yehii, o tawtoyii hannde kadi, o naatoyii kanko kadi e kaso ngo tawata ko o kaso, kaslamokoojo nder ton. O yii senngo ka ɲaamo ɗoo ko honno wa'irnoo. Fellitee kaɲum kadi maladie dugulaa ɗoo, ko même chose. Ko ko woni ɗon e yiide ɗoo fof, hiɓe faaminande o wondema ko gaynuɗo, wondema huunde goɗɗo waawantaa mo goɗɗum. Kono yiiruɗo mbodo makko ngo non, ɗum ɗoo le naa série, hein? Koni kon ley naa série. Mbodo ngon ka nano, ko ɲande 6 septembre, bimbi ɲande ɓe waɗi coup d'état maɓɓe on, ka ɓe nodditunoo sooriiɓe ɓen fow, yewtidugol e maɓɓe, ɓe noddi kaɲum kadi ministre ɓe ɓen. Ɓe inni yewtidugol e maɓɓe ko nden ɲande ngo mbodo ɗoo ƴetta ka nano. Hari on tuma o laamaaki. No innee nden ɲande hari o heɓaali taw jaahu. Ka ɲaamo, ko ko yi'uɗon ɗon kon, ko kanko ɗee balɗe ɗoo tati woni ka o ƴetta ngo mbodo ɗoo. Ɓawto o wonde duuɓi 4 ka laamu, himo jooɗii. Duuɓi 4. Eɓɓindirere non ɓee ɗoo ɗiɗo yi'on ɓe. Mi yeetike on himo mari nawnaare. Mi alaa naatude e mayre ɗoo détail muuɗum. Mi alaa nden ɗon on naatude e mayre. Kono fellitee o noddiraaka Numuruudu pour rien. Jokkee tun waɗugol onon du'aaji mooɗon ɗin. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina, haa weetaango hannde ka wonɗen yewde ɗoo, mi aral ɗoo mi wowlani on kon ko tawata on yehi on tawi ko haala caakaane. Fellitee kadi ko mi wowlannoo on kon fof e hoore padre, fii affaire cellal makko ngal. Ko mi wowlannoo on kon fof e hoore muuɗum. Parce que miɗo anndi woɓɓe aray ɗoo jooni nannga wi'ugol, toujours sowonsinooɓe ɓen, ɓe ara ɓe inna ko nii kadi wowlirnoɗaa e hoore padre, wi'ɗaa o sella, wi'ɗaa mo mari ɗum ɗoo, wi'ɗaa mo mari ɗum ɗoo fof. C'est pas grave. En alaa naatde on dossier ɗum. Ko ɓuuti holli ko muusi, on fof o yi'i ɗoo. E fellitee non pression ko ko wonɗon yiide ɗoo fof hino innee, ko maa ɗum ɗoo fof waɗee, si o yalta non o wowla o discours mo mi yeeti on ɗoo, o nanngondiraama goy. Mi wowlataa kon ɗum mi hoyɗi hannde, mi alaa wowlude fii muuɗum. Kono wallaahi mi hoyɗi kon ko tawata. Si tawii faamu an ngun koyɗi ɗin no ardiri non, ko non woniri kon ko mi yi'i ɗon. Ah, haray alhamdulillahi rabbil aalamiina ko labaa hino fokkiti. Enen, wonande en enen, wonɓe e dartaade ɓen. Wonande kamɓe non wonaaɓe darteede ɓen. Tanaa, kasaara, beddi, e baddi, e tikke, e satteende, e goɗɗal yurmeende no wadde e maɓɓe. Goɗɗal yurmeende hombo non? Allah. Somo suudu non yonday ñemete. Kala ɗe annduɗon ɗen kañum kadi no wallindirde e makko. Woni gorko, woni debbo, woni mawɗo, woni paykun, ko woni e arde kon juuroto e ɓee ɗoo fof. Si a anndii non an kadi hiɗa soomodi e maɓɓe, anndu an kadi hawra e maaɗa. Allah on daali, hulee on bone mo tawata si o arii, o meemataa ɓen tawɓe ɓen ko tooñuɓe ɓen tun, kamɓe tun, hewrataa e maɓɓe kamɓe tun. Si o arii, o juuroto e maɓɓe, o juuroo kañum kadi e ɓen tawɓe ɓen, ɓe jooɗike ɗon, ɓe fankii, ɓe wowlaali hay fus. Maa ɓe jooɗike ɗon, ɓe yii ko na waɗeede kon, ɓe immaaki, ɓe memmini hondu. Hawra e maɓɓe kamɓe kadi. Ɗon mi alaa juutinde yewtere nden. Donc, to mi wiiri non, pendant que live on o heɓii ɗo déjà 16 minutes, ko 15 minutes mi faalno e waɗu, mi ardindira tinna. Ko ko CNRD waɗi ɗo innugol e fayɓe ɓe yaltu, saffino e sera laawi ɗin, ɓe holli on avenir fayɓe ɓen, ɓe haajaaka e muɗum. Alors que non mi nani président joy no yewta, o inni wo ko ko innetee kon si a faala anndude ko honno jamaa waata janngo, ndaaro sukaaɓe maɓɓe ɓen hannde. Sabu ko ɓee sukaaɓe maɓɓe hannde ɗo holloyta janngo on ko honno waata. Ɓe ɓe on ɗon yiide ɗo fop hino inna yo lekkol ferme. Wota goɗɗo yaw lekkol. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓurɓe ɓen hino ka jannaniri no janngude. Ɓe janngude non fii janngo kadi yo ɓe ar ɓe laamoroo en no mawɓe maɓɓe, maamasorooɓe maɓɓe laamornoo en hankin. Kamɓe tawi on tuma baabiraaɓe maɓɓe no yahde janngoya. Ɓen baabiraaɓe maɓɓe janngi ari ko kañum hannde woni en e waɗude ko ko woni e waɗde ɗo. E yii ko woni e feƴƴude kon Cameroun. Mawɗo, mawɗoldu, si arii haa hannde kadi tawi kanko ko reeni wo ko laahara. O haajaaka ko woni e waɗde kon ka leydi. O alaa avenir, ko souvenir o mari. Malheureusement non ko souvenirji ɗi anndanɗon hoore mon, ko ko ɓe maanditi, ko ɓe wulɗaa, ko kon ko boni kon nun hankin. Ko homɓe jiiɓi oo ɗoo transition? Ko wi'eteeɗo Burema Konde, ko inneteeɗo Madi Finjaane, ko inneteeɗo Alasana Konde, ko inneteeɗo Hajja Sarandaraba, ko ɓee ɗoo ɓe anndanɗon hoore mon ko nostalgique ɓe laamu Seeku Tuure. Ko ɓee ɗoo. Ko ɓee ɗoo woni e fewjande ɓee sukaaɓe ɗoo, tawɓe kañum kadi ko hunambinne, ko dakkali, ko babbi. Si naa ɗum, Mama Diata sonjo ko woni e sonjaade ɗoo kon fof, ɗi o woni e waalaade o hoyɗa ɗin, nawnaare nde wonde e mum nden, satteende nde Lagine woni e mum, mi waɗa ɗoo non pause, mi anndina on. Mali ni fayɓe wota yaw lekkol pendant un bon moment. Fewndo mi wonno yewtude ɗo Mali, mi yewto kañum kadi Asimi, mi fewta kañum kadi kala ɓen wonɓe e waɗde ɗo geri leƴƴi leƴƴi on, ɓe sikkuno ko ngayngu maɓɓe mi wonno wowlude. Fellite non ko ka Mali en on woni hannde kadi yehi haa tawi suuɗotaako. Fewndo mi wonno wowlude fii satteende wonde Mali nden, fewndo mi innuno goɗɗum no fokkitani Mali Bamako, yimɓe ɓen sikkuno ko e sama kala wonno mi wowlude. Hannde ɗo ɓe ɗeɗɗi Mali Bamako, surtout saare nden Bamako, haa tawi si citernewal hannde no naatude ka saare Bamako, no est-ce que lanɗo woni e naatude, cortège o waɗante, o weltane. Saffaaji fii carburant on hino waɗi lappol ngol. Hingol waɗi haa tawata hannde kadi ɓe hurgiino jooni haa jooni feƴƴino, lappol ngol yehino jooni haa ngol lannoyi. Jooni ko yo ɓe tournitoy kañum kadi, ɓe waɗa woggol goo kañum kadi, ɓe ara ɓe hurndita haa tawata yimɓe ɓen ko ɓe artatu kañum kadi haa wonta ka station ɗon. Ko intee kon bloc. Ko ɗum woni ko wiyetee kon soɓɓundu. Yaay haa tawata hannde kadi a reenaa lappol ngol. Dañande wande min non ko ɓe ar ɓe waala ka moto e maɓɓe fii waɗugol carburant. Ko ko wonɗon yiide ɗo carburant no mankude ko Lagine ni, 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 ni ka intérieur. Ko tekkere nden ni dongal ngal araali. Jooni non bimbi kala mo jooɗi ɗon ɗo, ɗo wodditi, ɗo wowla fii meerente CNRD kañum no ndaarde, no dartora, no ndaarde, hino ko honno folto fortannorta. Mi ta non posan on fii ko woni e feƴƴude kon Mali, mi artanay non kañum kadi Lagine. CNRD haajaaka e mon onon kadi njulaaɓe ɓen. Parce que ɓe anndi si ɓe inni on hannde ɗo yon fermu ɗi butikji ɗo, ko parce que ɓe waɗoya e sariya. Hannde kadi ko ko yi'uɗon ɗo fof nde sonja, o sonja mo ɓe mari ɗo fof mo tawata fewndo ɓe waata mo waɗude hoore mon parce que Mamadi heɓaali taw ko heddii kon. Ko honɗum woni ɗum? Ko innugol ngol ko légitime, mo waawi ƴettude sariya on mo tawata si o applique mo e hoore moɗon, o inni, an jogiiɗo ɗi terenji ɗi tawata darnaali e majji lewru kala ma hitaande kala ɗa mari on taxe foncière yoɓeteeɗo, o waata waɗde ɗum ɗon taw. Parce que ɗum ka assemblée votete. On non assemblée o waɗaali mo taw. Fewndo ɗo o waata wiide njulaajo ayeeyo ñamaku, ayeeyo meselal ka sera travaux. Hino woodi on mo ɓe innoyta milice yaltoyoowo tawoowo. Annduɓe ɓe laamu sey goy no anndi ko mon e wolde ɗo kon fii mum. On sikkay fewndo waata waɗde. On innay ko fenaande goɗɗo suusta arde waɗa men ɗum. Lande laamunooɓe laamu Konte ngun, ɓe yeetoto on fewndo laamu Konte. Paɗal arayno soodugol, ko gootal ngal ɓe hollay ma, ɓe inna ɗimmal ngal no arde taw. Tawa goɗɗo suusataa yaltinde marchandise muɗum weeɓita yeeya. Ɓe aroyay, ɓe waɗoyay on milice, ɓe waɗoyay on corps tawoyoowo ko kamɓe, fii no ɓe heɓira kamɓe salaire ji maɓɓe ni, fii no kamɓe no ɓe heɓira, no ɓe jattira on. Tawooɓe ko yaltooɓe ndaara kala on tawɗo hino jogii goɗɗum ka sera travaux, hay ɓe yiiɗa dariiɗo habbi oto wa, ɓe sikkay ko a wonɗo yeeyde, ɓe furiyete, parce que marchandise aroyay ɗo wonoya tellement fooroodu, mo tawoyta sa yeeyay ka, ka ley dolokke ma wata yeeyde fii wata yoɓu taxe, fii wata yoɓu patanti. Ka ley dolokke suuɗoyta. Ñamakuure ko ya suuɗu nde ara daroɗaa, ndaarindiraa e on tigi. Sa anndi oo ɗoo ko wonɗo e soodde ñamaku, anndinaa mo wuyɗa mari, o ƴetta mbuuɗi, o jonne honde ñamakuure nden, o yaha ka makko. Ko moni e wowlude ɗoo ko non, on sikkay ko exagération mi woni e waɗude. Ƴettire no faaraɗon ko moni on e wowlande kon. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, haa weetaango hannde ko mi wowlani on kon fow, neeɓa maa yaawa. Kono on yi'ay kañum kan no mi wowlirani on. Goɗɗi goo wonɗi e yaltitude hannde ɗoo, mi fuɗɗinoke wowlude ɗi il y a 2 ans, goɗɗi e majji il y a 3 ans, ko hannde ɗoo ɗi on e yaltitude. Anndon non ko yer ko mi yalti woo mo ɗucci seeɗa, ɓe hula maa ɓe deƴƴintino. Hannde non arino ka tawata ɓe waawataa hannde kadi few change-ude plan on, parce que laawol gootol Mamadi jogii fewndo hannde ka ɓe woni ɗoo e CNRD. Ngol laawol ɗon, ko ɓe yaha e maggol haa ɓe yaltoya, maa ɓe yaha e maggol haa ɓe maaya. Kono ɓe waawataa rekilde hannde kadi. Ils n'ont plus le choix, ɓe waawataa. Parce que situation économique on ka fewndii ɗoo, ɓe waawi yiitude laawol ngol woo si ɓe organise élection présidentielle, innaama e yalti e transition, ɓe waawa non yaade ɓe ñawloo, ɓe ñawle. Ɓe waawa yaade ɓe tawoyo ka ɓen toreteeɓe, ɓe okkore, ɓe toroo, ɓe okkore. Taw ka ɓe woni ɗoo, ɓe yeetaama débrouillez-vous, tant que on yaltaali e kon ko innetee ko régime exceptionnel, mi waawataa on wallude hay huunde. Ɓe ɓe ɓurnoo hoolorde ɓen, hannde ɗoo yi'i, ɓe hendike résultat ji ɗin Cameroun, ɓe yi'i, ɓe anndi Paul Biya n'a eu que 25%. En réalité, ko ko wi'ɗoo 53%, ko 25% o heɓi, woɓɓe inni ko 23. Ko ko woni e wi'ete ɗon 53, ko 23% woni ko o heɓi. Ɓe anndi o jamaa ɗoo fop avec toutes les frustrations, parce que fewndo fow no concentré ko innetee kon no waɗde nord. Alors que kanko e wonnooɓe ɓen ka ouest ɓe nanngondirino, kanko wonnooɓe ɓen ka sud ɓe nanngondirino. Sa hawtindiri ɗii ɗoo fow anglophone ɓe ɓen, e ɓe wonaaɓe wi'eede hannde ɗoo ko ɓe nord ɓen, c'est-à-dire julɓe ɓen e fulɓe ɓen en principal. Mi anndintina on non, ko ko Tchiroma woni e waɗde ɗoo, ko Ahidjo kamɓe ɓe woni e yiide. Tawɗo ko on atii laamaade Cameroun. Cameroun ko président ɓe ɗiɗo heɓi, gibi inna Cameroun ko Cameroun. Ko ko Tchiroma woni e waɗde ɗoo, hay Ahidjo non hari waawaali waɗde ɗum. On tawɗon inneteeɗo na intellectuel jo. Donc hannde ɗoo France tigi, si on ndaari kamɓe tigi ni, hiɓe ƴettude distance ji maɓɓe ɗin e makko kanko, oya honno, e Paul Biya. Parce que ɓe faalaaka yo taw si Paul Biya liɓaama ɗoo, yo inne France kañum kadi yo yaltu ɗum. Mi anndina en non ko ko innetee UEMOA, c'est-à-dire terlen ka senngo baŋŋe ngalu e jawdi. Cameroun position mo ɓe jogii on, si hannde ɗoo Cameroun yanii tun, hannde kadi haray ko innetee kon franc CFA hannde kadi yananii ɓe. Si franc CFA yanii non, Français ɓen ɓe immoto ɓe ara Château Rouge, ɓe raɗoo ɓaleeɓe ɓen, ɓe ƴetta kaaba, ɓe saadoo, ɓe yeeya. Satteende nden hakke maa ka nde wonata France. Innaaɓe non mi sikki ko deuxième ka ko troisième économie Union européenne on. Mais ko mi woni e wolde ɗoo, kono mi inniri on non, hannde ɗoo ko piiji bus mi woni e hawtindirde ɗoo, mi jonna on ɗoo en avant-goût, fii on anndu ko honno mobilisirteten ɗoo, parce que hewtii hannde kadi ka potto potto haa ka gimbal hakkunde meɗen e CNRD. Fewndo ɗoo si en agissii, fewndo ka ɓe woni e wiide ɗoo, kamɓe kadi il faut qu'ils agissent, ko fewndo ɗoo non hannde kadi enen kadi doole meɗen non ɗe fokkitata. Tout ça pour vous dire, CNRD suɓike dartagol en. Ɓe suɓike sattee nden, ɓe suɓike tampere nden. Malgré e hoore ko ɓe reeni kon fow, si ɓe freinino ko ko ɓe woni e waɗde ɗoo, ko y a toujours une possibilité le leydi ndin wata ndi yaw haa ndi wona ka Mali Bamako woni ɗoo. Kono ɓay ɓe suɓike ɗum ɗon, julaaɓe ɓen annde hannde ɗoo, Allah ino hollude on wondema si on fermanaali hoore mooɗon, goɗɗo no waawi arde fermina on. Goɗɗo gooto yaltiino ɗoo inni si o présentaaki otowal feƴƴataa yaa saare, otowal yaataa Madiina uddita. Fii honɗum ɓe innaali kaas wota udditu? Fii honɗum ɓe innaali port on wota gollu? Fii honɗum ɓe innaali banque ji ɗi wota gollu? Fii honɗum ɓe innaali ɓe sakkoto Simandou si tawii o présentaaki marchandise gooto yaltataa ka port immoo yaha ka site ji maɓɓe Simandou? Fii honɗum ɓe wi'aali ɗum? Fii honɗum e hakkille mooɗon ko ɓe wi'i Madiina yeeyata? Fii on ɗum, hannde ɗoo ɓe arii ɓe tawi on onon wonɓe ɓen Ratoma, ɓe inni wota gooto uddito, wota gooto yeeyu. Fii on ɗum. Fii honɗum ɓe innaali njulaaɓe wonɓe ɓen Kankan, par exemple, hannde ɗoo ka fewndiɗen ɗoo ni, wonɗo Kankan wota yeeyu? Fii honɗum siteji minièreji maɓɓe ka orpailleurɓe ɓe woni ton, fii honɗum ɓe araali ɓe tawi ɓee ɗoo ɓe inni ɓee ɗoo wota yeeyu, wota ɓee ɗoo jaso? Fii honɗum? Mi yeetike ma Pullo Fuuta, nanu jaɓa faama moƴƴa ko toola won ma yeetaade kon. Min o mo won ɗon e yiide, dewol an ko Haute Guinée, ko Mandeng. Gorol an ko Fuuta. Kono hannde ɗoo mi considéra hoore an ko mo Mandeng, mi considéra hoore an ko mo Fuuta, ko mi considéri hoore an toola, ko mi Guinéenjo tout court. Pullo Fuuta non weltorɗo yiɗiri ɗum ɗoo. Reenoɗo non hannde ɗoo, ɗii leƴƴi ɗoo ɗiɗi ɗi tawata mi waawataa hawkude gooto e maɓɓe, mi waawataa piiridude e gooto e maɓɓe, ɗii ɗoo ɗiɗi hannde ɗi waddindireede fii faaminangol ɓe wondema ko oo ɗoo mari goonga e hoore oo ɗaa. Fewndo mi wi'unoo ɗoo rapprochement entre Cellou Dalein e Alpha Condé, yimɓe yaltuno ɗoo wi'i ɲoo e hoore an. Kamɓe ɓe faamaali ko trois contre un o wonɗen e lancude. Ɓe faamaali ko kon ko tawata CNRD hino faalaa jooɗorde hoore mun nden jullere nde tawata ndundaranke ɓen fow ko honno jooɗorta nde, ko wi'ugol ngol an ko a julɗo, oo ɗoo ko keefeero, piiridu e makko. An ko a rawna guriijo, oo ɗoo ko ɓawla nowriijo, piiridu e makko. An ko a ganndo, oo ɗoo ko hunambinne, piiridu e makko, jooɗo e hoore makko, kujin mo. An ko a marɗo kaalisi, oo ɗoo alaa, ko an addaa ko jooɗo e hoore makko, gollina mo. Ko tuma ɓe sendindiri en koy peccoy, peccoy, peccoy ɗoo, hannde kadi ronken wonde e woota ko ɗii ɓe waawata heɓude doole e hoore meɗen. Tuma non annduɗen ɗii ɗoo fow ko créaaɗi, ɗii ɗoo fow ko faggitaaɗi. Ko ɗi waɗiraa non kañum kadi ko fii no lo'iren. Tuma faamuɗen ɗum ɗoo, dirnituɗen ɗin ɗoo fow non, enen kadi immiɗen wonɗen gooto, kon tuma non waaweten gaynande hoore men. Faamu hannde ɗoo an on julaajo, naa ngayngu maa wonaɗaa yewtireede. Ko fii nafa maa on, nafa maa mo tawata hiɗa suumaa gite ɗen, hiɗa wuminaa fii wota yi'u. Ko ɗum waɗaa ko fii wota yi'u, faamaa ko fii maa wonaa waɗireede. Si ɓe sakkike wota Madiina yahu, ɓe hollay on woni ka ɓe fokkiti ɗon. Si ɓe wi'i hannde ɗoo wota on yeeyu, kono ɓe accitaali port on, ɓe innaali yo port on fermu. Kamɓe marchandise ji maɓɓe no tippaade, matériel ji maɓɓe no tippaade, njulaaɓe ɓe favorise ɓen hino tippinde. Ɗum ɗoo fow ko heegingol on, sonja on, kamɓe ɓe déroula tapis maɓɓe on. Hewtii enen kadi non kadi ka waɗen kon ko ɓe yelii ɗon, joƴƴinen, darnen ndii leydi jamaa. Ko haala honɗum mi waawata on yewtude? Yeetee lan. Mi lanndike on hannde. Yeetee lan, ko honɗum faalɗon nande hannde kadi? Ko honɗum faalɗon yiide? Kaa ko honɗum habbiɗon? Yeetee lan. Ko habbiɗon ko haa malaykaajo ƴetta ceinture noire haɓɓitoo, o waɗa culotte jean, o ɓornoo rangers jo tippoo ɗoo, o ƴetta kaafa maa ɗum, o ƴetta canon, o hikkoo yeeso, o inna yewtiree ɓaawo, ma en fewten ka palais. Ko ɗum habbiɗon? Kaa ko habbiɗon ko Ba Mammadu, Allah hinnu mo yaafo, yo yaltu ka qaburu makko, o ara o daroo Madina. O inna ko wowlunoo kon en 93, mo bantike ma ka ñaamo, banto mo an kadi ka nano yottoɗaa. Wota accu. Wota gooto e mooɗon dogu ndii leydi ɗin fota ter e mayri. Ko ɗum habbiɗon ko haa Ba Mammadu immoo ka won ton? Ko ɗum habbiɗon? Kaa ko habbiɗon ko communauté internationale on, mo tawata o nootaaki Gaza, o nootaaki Sudan, o nootaaki ɗoo taw Cameroun, o nootaaki kala kon gonɗo yiide hannde ɗoo sonja no waɗde. O yii ka ɓe ombi gite maɓɓe ɗen ɗoo e hoore ko ɓe renɗon ɗoo kon élection feƴƴuɗo on Côte d'Ivoire. Taux d'abstention on tun yoniino fii yo jamaa on fow anndu ko mascarade électorale waɗi Côte d'Ivoire, hinaa présidentielle waɗi Côte d'Ivoire. Ka ɓe araali ɓe wowlani on ɗon, parce que ɓe reeni ko limɓe leydi ndin. Si on jaɓii, ko menen woni homɓe fii yo men ar men itta on e nden sonja mo tawata onon on yi'anaali hoore mon. Ittu a sumi mi yeetike on ina yiite. Ittu a sumi ko fenaande. Si a sumi tun a ittanay hoore ma, naa goɗɗo inna ma ya ittu. Ko mi faalaa en wi'ude, hooren alkamsaaje ɗen. Si en hoorii e ɗe alkamsaaje, ɓerɗe meɗen ɗen laaɓay. Hakkille meɗen ɗen deeƴay. En yiitay laawol ngol. Si en hoorii alkamsaaje ɗen, junubaaji meɗen ɗin ɗi hoɓɓitoto, goopi meɗen ɗin Alla ittay ɗi. Sabu tikkere Alla nden kadi no tawaa e ko wonɗen ɗoo e muɗum. Sabu fanni manti jamaa on ittaali ko woni kon e maɓɓe, wayli ɗum, o ittataa ko woni kon e hoore maɓɓe. Ko woni kon hoore maɓɓe non ko woni ɗum. Ɗii laamuuji ndundarankeeji tawɗi ko bonɗi koye meɗen woni e iwde. Si en wonii bonɓe, ko lamɓe bonɓe yaltata e meɗen. Si en wonii kadi moƴƴuɓe, ko yimɓe moƴƴuɓe Alla e wurtata waɗa e hoore meɗen, joƴƴina e hoore meɗen ko yurmina en. Korka kan non no tawa e ɗin ɗi Alla yiɗi, ɗin ɗi tawata si a waɗii ɗi, o fewta e ma, o nana ko wonɗaa yewde kon. Watten ɗon kadi astaghfirullah on ka subaka, alkamsa hino weetude juma. Si a waɗii kadi astaghfirullah on, Alla kañun kadi no yaaforan ma wo o yurminin ma, ko non kañun kadi o waɗata yurmeende makko nden e maaɗa, o lo'ina ɓe wonɓe ma e dartaade. Jumaaje ɗen ko ñallal ngal tawata du'a no jaaboo e mum. Fewten mo, huɗen ɓe, si en huɗii ɓe, en yi'ii mbodo makko ngon ɗoo ko yaltiti kon. Hande ɗoo ni o wattii jawɗuɗe. Ko woni kon ka nder hoore makko, nawnaare nde o mari nden, nde tawata nden o yehii fii mayre ɗoo France. France inni mo ko o waawa waɗa opération, o huli ɓay o hoolaaki si o waɗi on opération ɗon, si o waaway finoyde, ɓe yeetii mo ko nokkeeli ɗiɗi woodi ka waawata yaade o waɗa on opération ɗoo. No tawa e majje Turki. Ɓay non o hoolaaki hakkunde makko e Turki ɓe ɓen, o jaɓaali yaade waɗa ɗum ɗon no ɓurta tun non loorude. Wonɓe non takko makko ɓen fow no way wonɓe ɓen takko Biya. Hande na Biya woni e commandude Cameroun. Wonɓe commandude Cameroun ko miñan makko Biya e ɓeynguure makko nden e ɓee ɓe yi'uɗon ɗoo fow kiikalaajo jabbaaruuje yaltuɗe no wowlude fenaande ko sifa ɓen hande kadi wonɗon e reeni ɗoo. Hiɓe reeni ko ɓe woni e waɗirde kon ɗoo ko yo luttu tun juuɗe maɓɓe. Si goɗɗum waɗii mo ɗoo hande, nde ñande mi yeetino kon ko non faamaali. Min ni na fii makko woni ko maapinimmi. Miɗo jogii information ji ɗi tawata onon on jogaaki. Na fii makko mi yeeti on maapinimmi hande ɗoo kanko Mamadi. Fii makko on ko lannuɗum, fii makko on ko feƴƴuɗum. Ko wota en jooɗo non wedditoɗen ɗoo o yana ɗoo hande ɓe imminoya kañum kadi goɗɗo wawɗo a makko. Faamee ko mi woni on e yeetaade ko. Mi waawataa jonnude toutes les informations pour le moment, wota attire attention e ko homɓe woni men addande information. Parce que no ton goɗɗi goo wonɗi tellement confidentiel. Si mi jonnii ɗi jooni, ɓe waaway anndude notre source vient d'où. Et cette source-là, elle doit être protégée à n'importe quel prix. Parce que si on source ɗon anndaama, e woni hande kadi dans le noir, en waawataa anndude no cippirirɗen e ɓe. Mi yeetinoke on nde ñande, discours mo janngoyta on hinaa winndaaɗo hay Lagine, ko winndaaɗo dans un pays étranger. Ɗon sikka fii on ɗum mi yeetori on ka hoore tappata. Fii on ɗum. Faamee ɗi toola woni arde jonna on ɗin ɗoo. Faamee ko mi woni arde ɗoo mi waɗana on révélation. Ko honɗum non wona ɗoo waɗiraneede révélation? Naa fii on jooɗo e café woy haa woɗon innon hande kadi o wowli. Haa woɗon wi'on ko o wowlunoo kon ko nii o hawriti. Ko fii on heɓu information capital on waawon anndude ko honno agisirton. Ɓe fermiraali ɗi médiaji pour rien. Ko fii wota on anndu ka fewndi, parce que l'information, c'est un outil, l'information, c'est une arme, une arme capitale. Si ɗon humpitii, hino way wa si goɗɗo ƴettii, huɓɓinanii on lampu ndaygu e nder jemma, e nder niwre. On waaway anndude no yehiron contre on tawɗo on kanko, mo tawata o alaa ka o reeni. Na on gootum few. Ko mi woni addirde ɗii ɗoo fow ko fii on finu, jonnindiren hakkille e juuɗe, immoɗen gaynen fii ɓee ɗoo. Faamee ko honɗum woni objectif ji ɗiɗi wonɗen e arde ɗoo. CNRD hollii ɓe haajaaka e mooɗon, darnen ndii leydi. Hannde ɗoo Assimi Goïta finkaari hay wootiri alaa fellude e kan hay gooto. Finkaari hay wootiri alaa fellude Bamako. Kono Bamakuwaaɓe ɓen hannde ɗoo, si a lanndike ɓe, si yehi haa ɓe inni lekkol wata yahe jamaa, yo paykoy koy luttu ka nder cuuɗi. Hiɗon sikka ko jam waɗi ɗum ɗoo? Awa, ko onon Lagine ɗoo, ko onon julaaɓe ɓe waɗi ndii leydi haɗi si ndi daroo. Ko onon woni mo e finansude, ko onon woni e waɗande mo ɗii propagandiji, ko onon hannde woni mo e ñawlude kala kon kon oɗo yiide ɗoo ɓe dartoo. Julaaɓe Malien ɓe ɓen, transporteur ɓe Malien ɓe ɓen, opérateur économique malien hannde ɗoo fow dogi Mali. Ɓe yehi ɓe fattoyke ka jananiri. Ko hakkunde on wonɗo Côte d'Ivoire, hakkunde on wonɗo Ghana, hakkunde on wonɗo Sénégal, hakkunde on arɗo hay Lagine. Hannde ɗoo hino woodi opérateur économique ɓe wonɓe waɗde investissement ji ka domaine minier Lagine, ko Sénégalais ɓe, Ivoirien ɓe e Malien ɓe. Ko ɓee ɗoo. Ɓe dogi leydi ndi. Parce que ɓe yii ɓe tawi il n'y a pas de perspective, rien, absolument rien, fus alaa e mayri. Niger o yii deƴƴino, Niger faami wondema ka ɓe fokkiti ton ɓe yaltoyta, ɓe jeejitino Américain ɓe ɓen, ɓe fuɗɗitinoke contrat ji e maɓɓe neeɓi, fii AES deƴƴino. Kono ɗon siiva ɗoo page ji wonɗi e waɗande on propagande. O yii Kemi Seba démissionni. Si on annda, Kemi Seba, o yeetike yimɓe ɓen wondema panafricanisme on o wallini taw fii muɗum. Parce que fewndo mi wonno yaltude ɗum minna ko panafricanisme, kon yaagal wona waɗeede, on sikkuno ko ngayngu moɗon. Soyons réalistes, Soyons vigilants. Wonen ɓen tawɓe hino reeni goonga on e kene alaa suuɗude gite muɗum on. Wonande ɓe ampiiɓe en ɓen ɗoo, mi anndintinay ko piiji tati. Mamadi Kalike, CNRD Kalike. Ko ko wonɗen waɗde du'aaji ɗin hino battinde. Ko ko wonɗen toraɗen toragol Alla ɗoo, ko enen hendoto victoire on. Fellitee, mi yeetike on. Haa hannde seytaane fewjanaali banu Aadama yaltinanoy mo goonga, yaltinanoy mo ko moƴƴani mo. Ko fodoore nde o ƴettunoo yeeso Alla, wondema o majjinay kala kon ko wi'etee banii Aadama. O wonanay ɓe e nden nokkuure nde tawata o ardiranay ɓe ka ñaamo, o ardiranay ɓe ka nano, o iwranay ɓe yeeso, o iwranay ɓe ɓaawo. Ko woni o iwriranta en woo ka dow. Ngal dambugal ka dow ngal udditii. Ko ɗum waɗi si wonɗen waɗde ɗee tornde Alla. Ko ɗum woni wonɗen e waɗde ko korka ɗoo. Ko ɗum woni wonɗen waɗde ko ko woni e huɗugol ɗoo. En waɗirtaa ɗum ɗoo non meere. O yii mufti men ko waɗi vidéo ka woni e du'aade fii Cameroun. Kala annduɗo ballal Alla e mbawdi makko ndi yawitotaako ko ko wona ɗo yeeteede ɗoo. Waɗee ɗum ɗoo en attendant. Waɗee ɗum ɗoo en attendant. Jaɓee ko wona ɗo yeeteede kon. Si tawii on tawii awa ɗum ɗoo o reenaa nafa e muuɗum, yeetee men jooni awa onon ko honɗum yi'uɗon. Yeetee men ɗum ɗon on tuma yewtiran ɓaawo mun. Si tawii menen ko men yewti kon o yi'aali nafa e mun, ko ko men woni e wowlude ɗoo kon hiɗon tanƴini yaltoyta, addanee men feere goo nde tawata onon hiɗo reeni ittoore ɓee ɗoo, ittanoore en oo sonjaaɗo. So on addii ɗum ɗoo ma on tuma men iwtira e ɓaawo mon. Torike Allah woni ballo meɗen, Allahumma amin. Hawrinde e sawabu, Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. En jonnindiri rendez-vous e ase on kadi si Allah jaɓi.